Amelia, elle, avait complètement changé aussi. Mais au fond, elle pensait encore à Patrick. Elle savait que sa mère n'en voulait pas. Solange, elle, encourageait sa fille. Regarde, il nous a sortis de la pauvreté. Aime-le. Lucas avait même acheté une maison pour la famille. En quelques mois, leur vie avait changé. Puis Lucas avait épousé Amelia. Le mariage s'était terminé dans la joie. Le même jour, Lucas remit les clés d'une maison flambant neuve à Amelia. Une voiture brillante les attendait dans la cour. Solange souriait. « Ma fille, Dieu t'a bénie. Ta vie vient de changer, disait-elle. Amelia y croyait. Tout semblait parfait. Mais dès la nuit des noces, tout bascula. Arrivé à la maison, Lucas décida d'aller se laver. Il disait qu'il se sentait un peu fatigué. Amelia l'attendait sur le lit. Comme toutes les jeunes mariées, elle voulait ce moment. Mais avant même qu'il ne revienne, une fatigue étrange tomba sur elle. Sans comprendre, elle s'endormit. Le matin, elle se réveilla à côté de Lucas. Lui dormait paisiblement, comme si de rien n'était. Et la même chose se répéta les nuits suivantes. Des jours, des semaines, des mois, toujours ce sommeil lourd. Toujours ce vide. Comme si la nuit lui cachait quelque chose. Lucas n'avait jamais quitté son chien. Il était toujours accompagné de Rex. Les jours passaient. Les semaines aussi. Chaque nuit, c'était pareil. Amelia s'endormait lourdement, comme si quelque chose l'endormait de force. Elle ne comprenait jamais ce qui se passait. Elle ne savait même pas quand elle avait eu un vrai moment d'intimité avec son mari. Un matin, en secouant les draps, Amelia découvrit des poils bruns partout sur le lit. Beaucoup trop pour être normaux. « Mais ça veut dire quoi, ça ?» murmura-t-elle, le cœur qui battait vite. Une autre nuit, elle se réveilla au milieu du silence. Elle voulut aller boire de l'eau. En ouvrant la porte, elle s'arrêta net. Dans le couloir, le chien de Lucas, Rex, était là. Assis. Immobile. Ses yeux brillaient dans le noir.